Wid i d-yettwalin TQ5, aql-aɣ mazal-aɣ nettawi akk isallan, timuɣliwin ɣef wayen i yuɣen tamurt taqbaylit akka tettwalim. Ajajiḥ n tmes-agi, d amedya kan, neẓra d akken d timawin i yemmuten, i yewwḍen s anga akk ad naweḍ u ttṛaḥen fell-asen. U daɣen, mačči acki kan, qbel-is yella lcovid i yewwin mačči d yiwen neɣ d sin, daɣen kif kif ɛeddan akkin i 100. Ihi, ad nruḥ ass-agi di TQ5, ussan-agi, ad nawi aṭas n tmuɣliwin, ama d tidukliwin, ama d udmawen i yettwassnen dagi di Montréal, di Kanada s umata. Siniɣ i Karima Waẓar, azul fell-am a Karima. Azul, Racid. Karima, nettat i d taselwayt akkaki n tuddsa i neqqar la FAN, la FAN, c'est la Fédération des Amazighs d'Amérique du Nord, neɣ tafidiṛalit Imaziɣen n Temrikt Ugafa. A wi yufan, Karima, ad ɣ-d-tiniḍ d acu d aḥulfu-inem, ma twaliḍ acu yuɣen tamurt n Leqbayel? Tanemmirt i Ṭṭaq Smus i ɣ-d-yefkan taswiɛt, d tallit i wakken ad nemmeslay, ahat ad yaweḍ ṣṣut-nneɣ ɣer tmurt. Ma d ayen yerzan times yekkren deg tmurt n Leqbayel, d ayen ur iqebbel leɛqel. D acu ara k-d-iniɣ, a Racid? Nutni rɣan deg tfekka-nsen, nekkni nerɣa deg wulawen. Ifassen-nneɣ urzen, ifadden-nneɣ kkawen. D acu yessefk fell-aneɣ ad nekker, yessefk fell-aneɣ ad nemmeslay, ṣṣut-nneɣ ur ilaq ara ad ines. D ayagi nezmer ad d-nini. Kul mi ara nwali times tecɛel-d, tecɛel ula d nekkni deg-neɣ. Ssawalen imezwura-nneɣ a buha lmumnin, d ayagi nezmer kan ad d-nini, d tiɣri i wid izemren ad d-sersen kra n talwit deg tmurt-agi, ama i isekla-nneɣ, ama i yimdanen ireqqen. Wagi d aḥulfu i nezmer ad d-nefk fell-as. Ur yekfi ara waṭṭan, ayen yuɣen, ayen icudden ɣer waṭṭan n lcovid, lqella n l'oxygène, terna-d times-agi si taluft ɣer tayeḍ, Karima, neɣ akka? Deg taluft ɣer tayeḍ akka tenniḍ, ilaq ad nesseqdec awal-agi, ɣur-neɣ qqaren ilaq ad d-tiniḍ yir awal, axaṭer yessawal i wayen n diri. Meɛna nezmer ad d-nini akken nniḍen deg twaɣit ɣer tayeḍ. Akka as-nsemmi, deg twaɣit ɣer tayeḍ. Yezla-yaɣ ubeɛɛuc n lcovid, akka tenniḍ, ineqq s wacḥal, nenna-yas ad ten-id-nsellek, nenna-yas adrim d ayen i izemren ad iɛiwen, nefka-d ayen mi nezmer, u mazal ur nfuk ara seg-s, kecmen ɣer tmes, times, amzun yenna-yaɣ-id wagi tt-iceɛlen akka, sellkem-ten-id deg tmettant n ubeɛɛuc, ahat ziɣ sellket-ten-id deg tmes. Ayɣer? Acku wi tt-id-iceɛlen yeẓra afus ur nezmir ad t-id-nger, ur nezmir ad s-necgeɛ aman, ur nezmir ara ad nruḥ. D taluft i d-ufan, d taluft imi nekkni deg tmura tiberraniyin nezmer kan ad nessiwel i tmuɣli n idabuyen iberraniyen i wakken ad rren lwelha-nsen ar ɣur-s, ahat ma yella kra ara qerrɛen. Aseqsi wis kraḍ icudden dima f annect-agi, si taluft ɣer tayeḍ, terna-d tis tlata, d akken, akken tban-d, ma neɣra ayen nettwali di Facebook wala deg uẓeṭṭa n tmetti s umata, ahat wakken ad nettu ayen iɛeddan di temsalt-agi n win inɣan di Larebɛa n At Iraten. D acu d tamuɣli n Karima ɣef annect-agi? Iɣsan n wid yemmuten akk deg tmurt n Leqbayel di talwit, ma yebɣa Yillu, ma yebɣa uxellaq. Nessaram iman-nsen, ṛṛuḥ-nsen ad yili ass yecban ass-agi gar lmalaykat, ad yili gar imezwura-nneɣ, d nutni ara iḥarben fell-asen, ɣas ulamma tafekka-nsen teggra-d gar-aneɣ terɣa, akken i yella Ǧamal ad yeddu yid-s. Nessaram i yiɣsan-is ula d netta ad ilin di talwit. Tamurt n Leqbayel mačči d tin ineqqen, mačči d tin inekkren lxir i s-yettwaxedmen. Nekki ɣas ulamma mačči d lawan, imi ara waliɣ ayen iḍerrun, ttmektayeɣ-d ayen iḍerrun deg tmura akk n ddunit. Nezmer ad neṭṭef imedyaten d igelliden, widak mi nessen amezruy-nsen aṭas, igelliden n tmurt n Fransa, akka i xeddmen zik. Mi ara walin tekker-d ugdud yeqqar: "Ala, fket-iyi-d lḥeqq-iw, anwa deg-wen i yi-sserɣen, neɣ anwa deg-wen i yi-yesluẓen", ad d-refden yiwen, ad t-id-sersen zdat-s, ad t-inin: "Hatah, d wagi i tettnadim", u ad sen-t-id-fken. Kkawen ifadden, d acu ara tiniḍ, imi ara mlilen yimdanen, imi ara yemlil zzɛaf, ur ttwalin ara. Urfan n la foule, dima l'incontrôlable. Urfan n la foule, mačči d amdan, mačči d leɛqel, ulac leɛqel. Ɣef waya i nessawal neqqar yelha leɛqel. Send ad teffɣem deg uxxam, rret-d leɛqel-nwen ɣer wallaɣ-nwen, xemmemet i tarwa, xemmemet i uzekka, init-as mačči d nekkni, init-as wagi yesserɣen akka, mačči d ayla-nneɣ, ur yecbi ara ɣur-neɣ, ɣas yemɣi-d deg wakal-nneɣ, d win ara yeffɣen deg ttewfiq, u ad s-nini i yimawlan n uqcic-agi, ɣas mačči d nekkni i t-yesserɣen, nerfed-itt akk taɛkemt-agi. Ayɣer? Acku nwala deg-s, acku deg wakal-nneɣ. D taɛkemt ara nerfed, d taɛkemt ara nessifes fell-awen ma yella nezmer-as. Akka, ula d TQ5 ad tekk ṛṛeḥma i twacult-agi n unaẓur Ǧamal Ben Smaɛil, d wid akk i yemmuten daɣen deg ujajiḥ n dagi n tmes wala wigad n lcovid. Aseqsi aneggaru, a Karima, d akken la diaspora atan tbegges-d iman-is, ama d tin n Fransa, Turuft s umata, Lkanada, Marikan Ugafa s umata, kenwi, kemmini yellan ɣef uqerru n tuddsa-agi n la FAN, d acu d-theggam i lmend n wannect-a? Nekkni s umata dagi aql-aɣ d wid yettnejmaɛen tidusiwin n tudrin. Ayɣer? Acku akken i nwala, d nutni i izemren s tidet ad aɣ-d-awin acu iḍerrun deg tmurt neɣ acu i yettwaxeṣṣen tudrin n yal taddart. Ayɣer? Times d tin yerɣan akk di tmurt n Leqbayel, maca yella win tḥuza deg twacult-is, yella win tḥuza deg cci-s, yella win i tḥuza deg tzemrin neɣ deg lmal. Widak yellan seg berra, i wakken ad ten-nɛiwen akken iwata, tura kan lakka aql-aɣ nesseḥbibir fell-asen s wawal, nesseḥbibir fell-asen s yinejmuɛen, maca nebɣa aseḥbiber daɣen s tedrimt. Ayɣer? I wakken ad kksen aɣbel, ur yettɣimi ara yiwen deg-sen seg laẓ, ur yettɣimi ara yiwen seg-sen yeɛra. Safi aql-aɣ nettnejmaɛ deg tuddsiwin n tudrin. Tadrimt ihi i d-jemɛen wigi, kra n win d-isellen, yelha ad sen-tefkem ayen mi tzemrem. D nutni i yesɛan assaɣ srid d tudrin-agi. D tagi i d tikti-nneɣ, ulamma amer nufi ad t-id-nejmeɛ akk i tmurt, maca nufa-d ugur d amek ara tessiwḍeḍ ar dihina tadrimt-agi. Kečč a Racid tḥeḍreḍ yakan nemmeslay, teẓriḍ amek i yella d ugur. Ass-agi, ma neṭṭef-it-id d amedya, llant tlata temliliyin dagi deg Montréal. Heggant-tent-id yiwet yessi-s n tmurt, yiwet n lMAK, anabad, yiwet d la FAN. S umata tidukliwin-agi neɣ tiɣimit-agi tella-d i useḥbiber ɣef tmurt n Leqbayel, i wakken ad ɣ-d-walin idabuyen, xaṭer yessefk fell-aneɣ ad naru u ad sen-nini i umaḍal, le monde entier, i umaḍal, walit acu iḍerrun deg tmurt, yessefk ad tmuqlem, ahat ad rren aḍar wigi yetteskaren akka times, axaṭer d acu ara ugaden? Ad aggaden kan ad walin udmawen-nsen. Wamma ayen nniḍen ulac lxuf, ad kemmlen ad rennun. Ɣef waya ilaq yal yiwen deg-neɣ ad yaru i uneɣlaf, ad yaru i wid yesɛan amazan, député, imazzanen-nsen, yal yiwen ad yaru i umazan-ines, yal yiwen, ula d aneɣlaf n tmurt-agi, lminister, ama d Trudeau, ama d Legault, i wakken ladɣa Trudeau, wakken ma yella kra, ɣas ur ceggɛen ara, ad rren tamuɣli-nsen ar dinna. Ma yettwali-k-id yiwen, ad terreḍ aḍar. D tagi i nebɣa. Ma d tidukliwin ad d-ilin ass-agi, llan aṭas i mi rɣan imdanen, llan aṭas i yesɛan wid yemmuten. Ruḥet, ya lukan ad wen-d-kksen aɣbel s wawal. Anda tqerbem, anda tebɣam, ruḥet ad d-mmeslayen yid-wen, ad wen-d-fken afus n talelt, ssutret ayen i tuḥwaǧem. Tanemmirt a Karima. Ma d kenwi, kenwi i d-iqqimen yid-neɣ, akka i t-id-nna, nsuter i Trudeau, twalam-d ussan-agi di TQ5, llan kra inelmaden iqbayliyen dagi di Montréal i d-ixedmen abeddi di lbiru n Trudeau dagi di Montréal. Ihi, sya nemlil d tidukliwin nniḍen, tuddsiwin nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.